Kushi kaychi runakuna, yuyarishunchi ñawpa cuindashkata. Chay cuindashkaka Yaya Diospa yuyananmantami tukuy ñukanchikkunata. Shuk shutipa Yaya Diosllami tiyan. Paylla atun yachaywa tukuyta atipak rurak kashpan, tukuy rurashkankunaka paypa kan. Yaya Dios tukuy imakunata rurarka, angelkunatapas rurarka. Yaya Dios siluta allpatapas rurarka, tukuy paypa rurashkanka yapa alli karka. Chasna pay yapa alli atun yachayuk kananta rikuchin. Yaya Dios tukuy kaspikunata, tarpukunata, animalkunatapas rurarka. Chaymanta Yaya Dioska allpata apishpan runata rurarka. Pay sinkanpi pukushpan kawsayta kurka. Yaya Dios payta shutiyachirka Adán. Chaymanta Yaya Dioska warmita rurarka Adanpa warmin kananpa. Payta Adanka shutiyachirka Eva. Yaya Dios rurarka rimakta yuyarikta paywa cuindakuna kanankunapa. Paykunaka yapa kushilla sumak kawsanapi Edén shutiyupi kawsarkakuna. Yaya Dios paykunawa karka, chayrayku makanakuna, wañunakuna, parisinakuna nima wañuy tiyarkachu. Yaya Dios Adanta rimarka, tukuy kay tarpukunamanta muyunta atipanki mikunata. Shuk tarpumantalla mana mikunkichu, mikushpaykika wañunkimi. Shuk puncha supaykunapa atun apunka Evata kayllayashpan munachirka. Evaka chay muyuta mikurka, kusan Adantapas mikunanpa kurka. Chasna Yaya Dioska paykunamanta anchurirka. Mana kasunaka atun uchami kan, Yaya Diospi uchaka mana tiyanchu. Uchata rurakkunaka mana atipanahunchu Yaya Dioswa kanata. Mana kasushkankunarayku Yaya Dioska llukshichishpan Adanka Evawa pinkaywa llukshirkakuna. Ucharandi piñayninka yapa atunmi kan. Yaya Diospa shiminpi riman, ucharandi parisinanchi tiyan. Uchata ruranaka wañuymi kan. Adán, Eva, tukuy mirayninkunapas nanaykunata parisirkakuna, chaymanta wañurkakuna. Yaya Dios runakunata yuyashpalla katin, pay ña rurarka imashnami pinkayta uchakunatapas pichanka. Yaya Dios shiminpi riman, imashna rurashpami chay sinchi castigarina kanamanta runakunata kishpichinka wiñaypa paywa kawsanankunapa. Abraham shutiyuta Yaya Dioska ruranan kashkata rikuchirka pay rimashkanta kasu kashkanrayku. Abrahamka Yaya Diosta kirishpan atunyachirka. Chaymanta payta achkata yanapananta rimarka, chasnallatata payrandi achka chikan chikan miraykunatapas yanapananta. Yaya Dioska Abrahamta rimarka, shutipa yanapashkayki. Miraykika tiyumanta, istrillakunamantapas ashwan achkami mirankakuna. Abrahamka Yaya Diosta kirirka, kirishkanrayku alli kananta rimarka. Chayrayku yapa yuyashkan runa kananta rimarka. Yaya Dioska Abrahamta kamarka, shutipachu kasun, sinchikurinchu kamachinankunapi nishpa. Chaymanta rimarka, Abraham, wawaykita apishpayki wañuchiy. Abrahamka yacharka kay shuklla wawanmanta achka mirayninka tiyananta. Chayta yachashpan mana mitsashpachu wawanta wañuchihurka Yaya Diosta kushichinanpa. Watashpan yantakuna allicharishka hawapi churarka. Abrahamka cuchillunta apirka wawanta wañuchinanpa. Yaya Dioska rimarka, Abraham, ama chay musuta unkuchiychu, ña yachanimi yuyawashpa kasuwa kanaykita. Chasnapi shuk carnero lasurishkata Abrahamka rikurka. Chay carnero wiwata Yaya Dios kushkanta apishpan wawanrandi wañuchirka. Yaya Dioska carnerota Abrahamta wawanrandi kushkanwan yuyachinayarka yapa atun yuyananta. Chaywa payta rikuchinayarka shuk wañunan tiyan tukuy runakunapa uchankunarandi, Chayrayku paypa shuklla wawanta mana mitsashpa kachanan karka tukuy runakunarayku. Abraham washa Yaya Dioska yachayninwan yachachikunata rimarka, kachashami yachaywan yachachikta. Payka ucha illami kan. Chasna atipanka yachachinata imashnami ali kawsanaka. Maykankunami kirinahun, yachachishkankunatapas kasunahun tukuy paykunamantami uchankunata pichanka. Yaya Diospa yachayninwan yachachikunaka kay runata shutiyachinahun kishpichik. Payka wawayarinkami runashinalla Abrahampa mirayninmanta. Watakuna puntapi manara kishpichikka shamuhushpan, Yaya Diospa yachayninwan yachachikunaka rimarkakuna, imakunatami ruranka, chaymantapas imami paywan susirinka. Rimarka kishpichikka, mana imayu runakunata ali shimikunata yachachinka. Pay rimanka api tukushka runakunaka manaña parisinankunata. Wiskukunaka rikunkakunami, makarishkakunapas manaña parisinkakunachu. Paymi tukuyta rimanka, ñami paktachirishka runakunata yapa yuyananka. Yaya Diospa yachayninwan yachachikka rimarka, shuk shipasmi kunkaymanta chichunka, shuk kari wawata wawayanka. Yaya Diospa yachayninwan yachachikunaka rimarkakuna, maypimi chay kishpichikka wawayarinka. Paykunaka rimarkakuna, ashwan puntapi shuk atun apushina chay llaktapi yaykunka. Payka yuyashkan runanmanta llullachi tukunka, 30 kullki ranti. Yaya Diospa yachayninwan yachachikunaka rimarkakuna, chay kishpichikka wañunkami, ashwan Yaya Dios payta wañushkanmanta kawsachinka. Yaya Diospa yachayninwan yachachikunaka rimarkakuna, chay kishpichikka shuk puyupi Yaya Diosma kutinka, chaymanta kuti kashka kay allpama shamunka. Achka watakuna washa, Yaya Diospa yachayninwan yachachikunamanta shuk runa Abrahampa mirayninmanta Jesús shutiyu kawsarka. Rurashkanta runakunaka rikushpankuna yapa kushikurkakuna, chasna yacharkakuna imashnami Yaya Diospa yachayninwan yachachikunapa rimashkankunaka paktarirka. Kay killkashkapi riman pimi Jesuska kan, pay rikuchin shuk imakunata rimashkanta, rurashkantapas imashnami Jesusta rikushka runakunaka kwintarkakuna. Rikunkimi runakunata yachachishpa ambishpa kahukta, chaymanta rikunkimi mana manchashpa wañuna kashkanta. Chaymantapas rikunkimi imashnami Yaya Dioska kawsachinka, chasna apinaykipa kunayashkanta. Abrahampa miraykunaka Israel runakuna tukurkakuna, paykunallatata judío runakuna karkakuna, maykankunami mana kanahunchu paykunata rimarkakuna mana judío runakuna. Chay allpaka romano runakunapa kichushkankuna amuyarishka karka. Chay uras shuk shipas María shutiyu karka, manara karita riksik. Payka José shutiyuwan kasarananpa kwintashka karka, manara kasararkarachu. Shuk puncha Yaya Dioska ángel Gabrielta kacharka Mariata pasyak rinanpa. Angelka rimarka, María, ama manchariychu, chichunkimi shuk kari wawata wawayanki, payta shutiyachinki Jesús. Mariaka tapurka, imashnata wawayaynima ñukaka manara karita riksinirachu. Angelka rimarka, Yaya Diospa Espiritunmi kanma shamunka, Yaya Diospa atun yachaywan kanpi yaykunka, wawaykita riksinkakuna tukuyta atipak Yaya Diospa wawan nishpa. Masna punchakuna washa, Mariaka ayllun Elisabetta pasyananpa rirka, paypas wawayanan karka. Mariaka saludarka Elisabetta. Elisabetka rimarka, Yaya Diosmi tukuy warmikunamanta akllashka kushichinanpa, wawaykitapas kushichinkami. Mariaka rimarka, Shunkuynimanta-pacha Yaya Diosta rimani, kanki yapa alli. Pay kishpichiwashkanrayku yapa kushilla kani, nima ima kashpaynipas pay yuyawashpan rikuwashka. Yaya Diospa angelka Joseta rimarka, warmiyananpa Mariata, payka manara tupanakurkachu wawayanankama. Chay punchakuna César romano tukuymanta atun apu karqa. Pay tukuy runakuna kikin llaqtankunaman kutinankunapaq kacharqa. Maypimi ñawpa yayarukunkunaka kawsarqakuna chaypi killkachik rinankunapaq shutinkunata. Joseca Mariawan pakta ñawpa yayarukunkuna kawsashkankunaman Belenman rirqa. Belenpi kahushpankuna Mariapa wawayananka paktarirka. Chaypi mana tarirkakunachu maypimi paktankakuna, ashwan wiwakunarayku wasillata tarirkakuna. Chaypi Mariaka wawayarka. Chay tuta kuchullapi ovejata kuyrak runakuna wiwankunata kuyrashpa kahurkakuna. Kunkaymanta Yaya Diospa angelka paykunata rikurirka. Yaya Diospa puncha kananka paykunata punchayachirka. Angelka rimarka, kay tutami llakta Belenpi kankunata kishpichika wawayarishka. Wiwakunata kuyrakkunaka kallpashpa rirkakuna chay wawata rikuk rinankunapa. Chay wiwa wasipi Mariata Joseta wawastuta wiwata karana canoapi kahukta tarik rirkakuna. Paykunaka angelpa rimashkanta kwintarkakuna. Joseca Mariawan parihu wawastuta shutiyachirkakuna Jesús, chay ninayan Yaya Dios kishpichik. Chay washa wawastuta Yaya Diospa wasinman aparkakuna, Yaya Diosta rikuchinankunapa. Yaya Diospa wasinpi shuk ruku Simeón shutiyu tiyarka. Yaya Diospa Espiritunka payta rimarka mana wañunanta kishpichikta rikunankama. Pay rimarka, Amuyni, kunan shuti atipani kushilla wañunata. Paktachishkankimi kanpa rimashkaykita. Rikushkanimi kishpichikta, maykantami runakunata kushkanki. Pay punchapishina riksichinka kanpa munashkaykita mana Israel runakunarayku. Simeonka rimarka. Yaya Diospa tukuy rimashkanta paktachishpankuna, Joseca Mariawan wasinkunaman kutirkakuna. Wawaka wiñarka, kallarirka yapa yachayu, Yaya Diospa yanapananka paywan karka. Jesuska 12 watayu kashpan, Joseca Mariawan Jerusalenman aparkakuna shuk tantarina Pascua shutiyuma. Tukurishkan washa wasinkunaman kutihushpankuna, yuyarirkakuna Jesuska paykunawan kananta, ashwan payka washa kiparirka. Joseca Mariawan kutishpankuna kimsa punchata maskarkakuna. Yaya Diospa wasinpi yachachikkunawan kwintashpa paykunawan kahukta tarik rirkakuna. Tukuy maykankunami uyarkakuna yachayninwan aynihushkanta mancharirkakuna. Yayankunaka mancharishka kiparirkakuna rikuk rishpankuna. Mariaka tapurka, Wawayni, imaraykutaya chasna rurashkanki? Yayayki ñukapas yapa yuyarishpa maskashpa kahurkanchik kanta. Jesuska aynirka, Imaraykutaya ñukataka maskawahunkichi? Ñami yachankichi yayaynipa wasinpi kanaynita. Mana acertarkakunachu aynishkanta. Payka parihuña wasima kutirka, wiñarka watankunawan yachaywapas. Payka Yaya Diospa yuyashkan karka, tukuy riksikunapas yuyarkakuna. Kaymi Jesús kawsashpan rurashkankunamanta shutipa kwintanaka. Lucaspa killkashkan killkamanta yuyay kan. Inspirational Films Inc. rikuchin. Jesús. Jesuska ña musu kashpan romano Poncio Pilato shutiyu apu karka, Herodeska judiokunapa apun karka. Anas Caifaswan sacerdotekunapa atun apunkuna karkakuna. Juan Elisabetpa wawan Yaya Diospa rimashkanta apirka, chayta tukuyta kwintarka. Runakuna uchata ruranata sakinankunapa, picharishkashina kanankunawan bawtisarinankunami. Tukuy partimanta runakuna payman shamurkakuna. Paykunaka uchankunata rimashpankuna Jordán yakupi bawtisarka. Yaya Diospa yachayninwan yachachik Isaiaska Juanmanta rimarka shuk runami chunlla chakishka allpapi riman, allichaychi ñanpita Amunchika shamunanrayku. Kuskanchaychi ñanpita, Yaya Diospa kachanan kishpichikta rikunankunapa, Yaya Dioska tukuy runakunata kishpichinanpa kachashkanta. Moisespa killkashkanta yachachikkuna paktashpankuna rimarka, machakuyashina kankichi, pita rimashka kishpinaykichipa kastigananmanta. Achka runakuna tapurkakuna, imatata rurananchi tiyan? Juanka rimarka, maykanpami ishkay kamisanka tiyan, shukta kuchun, maykanpami mana tiyanchu. Mikuna tiyashpanka, yarkaywan kahukkunata karaychi. Impuestota cobrakkunapas Juanta tapurkakuna, yachachik, imatataya rurananchi tiyan? Payka rimarka, ama cobraychichu ashwanta atun apurayku kashkata. Sundalukunapas tapurkakuna, imatataya rurananchi tiyan? Payka rimarka, ama kichuychichu nima pita, ama yanka uchachinkichichu mana rurashkankunamanta, pagashkankunawan kushilla kawsaychi. Runakunaka tapunakurkakuna, kayka kishpichikchari kan. Juan rimarka, mana kishpichik kananta. Payka rimarka, ñukaka yakullawan bautizani, ashwan shukmi shamunka ñukamanta atun yachayu. Nima atipanichu kamachishkanllapas kanata. Payka Yaya Diospa Espiritunwan bautizanka, ninawan rupachihushkashina. Payka ñami muyukunata sapinmanta akllanapa kahun. Muyukunata wakaychanka wakaychananpi, sapinkunataka nina mana wañukpi rupachinka. Juanka bautizahushkanpi Jesuska wasinmanta rirka, payta Juanka bautizananpa. Jesuska mañahushpan siluka paskarihushkata rikurka. Yaya Diospa Espiritunka shuk mukukushina Jesuspi shamurka. Silumanta rimashkata uyarka, kanmi kanki munashkayni wawayni, sumakta kushichiwanki. Jesuska 30 watayuk kashpan, Yaya Diospa Espiritun yuyachishpan, Jordán yakumanta chunlla chakishka allpama rirka. 40 punchata karka. Chaypi supaypa apunkuna Jesusta kayllayashpan kamarka. Chay punchakuna Jesuska mana mikushpan yarkarka. Chaypi supayka rimarka, shutipa Yaya Diospa wawan kashpaykika, kay rumita rimay pan tukunanpa. Jesuska aynirka, imashnata Yaya Diospa shiminpi riman. Killkachishkanpi riman, mana mikunawallachu runaka kawsan, paypa rimashkanta kasushpami kawsanka. Supayka Jesusta urku awama pushashpan atun apukuna kamachinan allpakunata rikuchirka. Chaypi rimarka, kanta kusha chay tukuy allpakunata, maykantami kuwashka karka, chayrayku kunkurishpa mañaway. Jesuska rimarka, nima imashna rurashanchu, Yaya Diospa killkachishkanpi riman, payllata kunkurishpa mañaychi. Supayka Jesusta Yaya Diospa wasin awama pusharka. Supayka rimarka, kan Yaya Diospa wawan kashpaykika, kaymanta saltay. Yaya Dioska angelkunata kachanka kuyranankunapa, mana rumipi waktarinaykipa. Chaypi Jesuska aynirka, Yaya Diospa killkachishkanpi kaytapas nin, Ama Yaya Diosta yanka kamankichu. Paypi Yaya Diospa Espiritun kashpan yapa yachayuk karka. Chasna payka tukuy mana atipaypakunata ruranata kallarirka. Runakunaka rimarkakuna, kay runaka yapa allimi. Jesuska sumak alli shiminta yachachinata kallarirka. Paktarishkami Yaya Diospa rimashkanka alli kamachinanka kay allpapi. Tukuy millaypa rurashkaykichita sakishpa paypa sumak alli shimintaña kasushpa kawsaychi. Runakuna paymanta rimapayanahun chay allpapi, tukuy mancharipayanahun. Wiñashkan llaktama kutishpan samana puncha tantarina wasipi yaykurka, imashnami wiñay rurapayan. Chay samana punchaka 7 puncha karka. Shayarishpan payta kurkakuna Yaya Diospa yachayninwa yachachikunapa killkashkankunata leyinanpa. Payta kurkakuna Yaya Diospa yachayninwa yachachik Isaiaspa killkashkanta. Chay killkata paskashpan leyirka. Yaya Diospa Espiritunmi ñukapi kan, akllawashka nima imayu runakunata yachachinaynipa. Kachawashkami watarishkashina runakunata kishpishka kankichi nishpa rimanaynipa, wiskukunapas rikuk tukunkakuna. Paymi kachawashka yachachinaynipa tukuy runakunata Yaya Dios yuyananta. Chay tantarina wasipi tukuy runakuna payllata rikushpa chaparkakuna. Jesuska rimarka, kunanmi kay leyishkayni killkarishkaka paktarishka. Runakuna mancharishpa tapunakurkakuna, manachu kayka Josepa wawan? Jesuska aynirka, ambinata yachashpaykika kan kikinta ambi. Capernaum llaktapi rurashkaykita kunan ruray kikin llaktaykipipas. Nima shuk Yaya Diospa yachayninwa yachachikta llaktanpika yuyanahunchu. Tukuy chay wasipi kahukkunaka Jesuspa rimashkanta uyashpankuna piñarirkakuna. Chay llaktamanta llukshichishpankuna urku awama pusharkakuna chaymanta tankanata yuyarishpankuna. Payka chay runakunapa chawpinkunata pasashpa rirka. Nazaret llaktamanta llukshishpan Capernaum llaktama rirka, Galilea allpapillatata. Chay uras romano runakuna Israel runakunata mana munakta kamachipayanahun, impuestotapas achkata pagachipayanahun, mañapayanahun utkalla kishpichika shamunanpa kishpichinanpa. Shuk puncha Jesuska kucha mayanpi kahurka runakunata yachachishpa. Chaypi rikurka ishkay botikuna tiyupi llutachirishkata, amunkunaka redinkunata mayllahurkakuna. Jesuska Simonpa botinpi uraykushpa nirka, aku astallastu chawpiyashu. Botipi tiyarishpan runakunata yachachirka. Shukkuna mana allita yuyarikkuna tiyarka, paykunata Jesuska shuk yachachinawa yachachirka. Ishkay runakuna Yaya Diospa wasinpi mañanapa rirkakuna, shuk fariseo, shuk impuestota cobrak. Fariseoka Yaya Diosta mañashpa rimarka, agradecini mana runa masinikunashina shuwaysiki, huchata ruraysiki, musayaysiki, nima kay impuestota cobrakshinachu kani. Karan semana ishkay punchata kanta kushichishpa mana mikunichu, ganashkaynimanta kullkinita kuni. Impuestota cobraka karullapi shayarirka, kumurishpa pichunta waktashpa mañarka, Yaya Dios, yapa huchasapa kani. Kankunata rimani, impuestota cobraka llakichirishkaña kutirka, fariseoka mana. Atun tukunashpaykichika Yaya Dioska pinkachinka. Kankuna yuyashpa yanapashpaykichika atunyachingami. Simonta rimarka: Chawpiyachi butikita, ridikichita kacharichi challwata apinaykichipa. Simonka aynirka: Yachachik, kunan tuta pakarikta ridyashpanchipas nima shukta apishkanchichu. Kunan kan rimawashkaykirayku ridinchita kacharishu. Ridinkunata kacharishpankuna achka challwata apirkakuna, ridinkuna likirinayanankama. Shuk botipi ridyak masinkunata kayarkakuna yanapanankunapa. Chaypi ishkay botinkunata challwawa untachishpankuna yapa tigranalla karkakuna. Achka challwata apishpankuna Simón Pedroka tukuy paywa kahukkunapas yapa mancharirkakuna. Pedroka rimarka: Yaya Jesús, anchuri ñukamanta, ñukaka huchasapami kani. Jesuska rimarka: Ama manchariychu, kunanmantapacha runakunata yachachinki. Chay washa kuti yachachishpa katirka. Shamuychi ñukama tukuy kankuna sambayashka kahushpaykichi samachinaynipa. Mana piñachu, ali shunku kani, ñukata kasuwashpaykichika samahukshina kawsankichi. Shuk kamachik Jairo Jesusta kayllayak shamurka. Jairoka Jesuspa puntanpi kunkurishpa rimarka: Warmi wawaynimi wañuhun, makikiwa llankashpa ampikripay. Runanka rimak shamurka: Ña wawaykika wañushka, ama yankamanta yachachikta pushamuychu. Jesuska Jairota rimarka: Ama manchariychu, ñukallapi sinchikuy. Chasna wawaykika kishpichi tukunka. Jesuska Jairopa wasinpi paktak rirka, chaypi sinchita kaparishpa wakahurkakuna wañushkarayku. Jesuska Pedrowa, Juanwa, Santiagowa, wawapa yayankunawa pakta yaykurkakuna. Jesuska rimarka: Ama wakaychichu, payka manami wañushkachu, puñuhunmi. Makinmanta apirka. Pay rimarka: Shipas, atari. Wañushka shipaska kawsarishpa atarimurka. Jesuska rimarka: Karaychi, nimapita rimankichichu kawsachishkaynita. Jesuska chay llaktamanta llukshishpan Leví shutiyuta rikurka cobranan wasipi tiyahukta. Payta rimarka: Leví, shamuy katiway. Levika atarishpan tukuy imanta sakishpan Jesustaña katirka. Jesuska urku awama sikarka Yayan Diosta mañananpa tuta pakarikta. Ña pakarihushpan kayarka 12ta akllananpa. Paykunata rimarka: Kankunami apostolnikuna kankichi, kachanayni runakuna, shiminita yachachinaykichipa. Shuk karka Simón challwata apik, Andrés Simonpa wawkin. Shukka Santiago, Zebedeopa wawan. Wawkin Juan. Shukka Felipe. Shukka Bartolomé. Shukka Mateo, impuestota cobrak. Shukka Tomás. Shukka Santiago, Alfeopa wawan. Shukka Simón Zelote. Shukka Judas, Santiagopa wawan. Shukka Judas Iscariote, maykanmi Jesusta apichinan karka. Achka runakuna Jesusman shamurkakuna, supay unkuchishka runakunata payka hampirka. Jesuska runakunata rimarka: Kushikuychi nima imayukkuna Yaya Diospa kamachiushkanpi kawsanaykichipa. Kushikuychi yarkahukshina Yaya Diospa munashkanta rurashpa kawsahushkaykichirayku, wakashpa kawsahushkaykichirayku. Runakuna ñukaranti llullapi churashpa rimashpankuna shuk urasmi asinkichi. Yuyarichi, ñawpa yachachikkunata parisichirkakuna, shuk punchami silupi Yaya Dios kankunata kushichinka. Shuk kullkiyu runa nima imayu runata utkalla pagachinayarka. Jesuska rimarka: Ay, kullkiyu runakuna, ñami kushilla kawsashkankichi. Kankuna kunanka asihunkichi, asihushkaykichimanta llakirishpaña wakankichi. Ay kankuna maykankunamantami runakuna alli kanaykichita rimanahun, ñawpa runakunapa yaya rukunkuna llullashpa yachachikkunata alli kanankunata rimarkakuna. Jesuska rimarka: Chiknik runakunata yuyaychi. Kankunata piñarihushpankunapas allita ruraychi, millaypata rimakkunata rimaychi, Yaya Dios kushichichun, kamikunarayku mañaychi. Shuk runa makahushpan uyaykipi ama rantipaychu. Awaniru churarishkaykita, kamisaykitapas kichunayashpanka kuylla. Maykanpas imaykita tapushpanka kuylla. Imaykita apashpanka ama rimaychu kutichiway. Runa masikichita yuyashpa kawsaychi, imashnami munankichi kankunata yuyashpa kawsanankunapa. Llullachik runakunapas ayllunkunataka yuyanahunmi. Kankuna aylluykichikunallata yuyashpaykichika, imamantata Yaya Dioska kushichinka? Huchasapakunapas chayta ruranahun. Imaykichita prestanayashpanka prestaychi, nima chapashpa kutichinankunata. Chiknik runakunami prestashpankuna chapanahun kutichinankunata. Kankuna chiknik runakunata yuyaychi, alita ruraychi runa masikichikunawan, nima imata chapashpa paykunamanta. Yaya Dios kankunata sumakta kushichinka, chasna atun yachayuk Yaya Diospa wawankuna kankichi. Paymi alli shunku, mana agradecikkunata millaypa rurakkunatapas yuyan, chasnallatata kankunapas wawankuna kashpaykichi llakichik kaychi. Ama rimankichu, runa masikimanta mana allichu kan, Yaya Dioska nina mana wañukman mana kachananpa. Runa masikita llakichinayki tiyan, chasna Yaya Diospas llakichinka. Pipas kashpan, mana mitsashpa kuychi, chasna Yaya Diospas ashwanta kunka, chasnallatata ruranka. Shuk wiskuka wisku masinta atipamachu purichinata, shuk uchkupi manachu ishkanti urmanahuma. Ñawinpi suciastu tiyamaka shuk rato rikunkichima, ñawikichipi atun sucia tiyamaka mana rikunkichimachu. Shuk warmi rimarka, kushilla kachun maykan warmimi wawayashpa chuchuchishpa wiñachirka. Jesús kaynirka, kushilla kankakuna maykankunami Yaya Diospa shiminta uyanahun kasunahun. Achka runakuna kirirkakuna Jesuska kishpichik kananta, shukkunaka mana kirirkakunachu. Shuk fariseo Simón shutiyu Jesusta kayarka wasinpi mikukrinanpa. Jesuska ari nirka. Chay llaktapi tiyarka shuk mana alita kawsak warmi. Jesuska fariseopa wasinpi paktashkanta yachashpan shuk putillapi mishkinlla asnak perfumita apashpa rirka. Jesuspa washanmanta chakin parti kunkurishpan wakarka, ñawin yakuwa mayllarka, chukchanllawa chakichishpan mucharka, perfumita Jesuspa chakinpi talirka. Fariseoka yuyarirka, kay runa Yaya Diospa yachayninwan yachachik kashpanka, yachama karka, kay warmika mana alita kawsak kananta. Jesuska rimarka, ishkay runakuna kullkita liwirkakuna, shuk liwirka 500 kullkita, shukka 50 kullkita. Ishkantita patronka rimarka, manaña liwiwankichiñachu. Kunanka, maykanta ashwanta patronta yuyama. Simonka aynirka, maykanmi ashwan liwirka. Jesuska rimarka, alitami ayniwashkanki, kunanka kay warmita rikuy. Wasikipi mana yakuta kuwashkankichu chakinita mayllanaynipa. Kay warmika ñawin yakuwa mayllapashka, chukchanwa chakichipashka. Saludanakushpanchi mana muchawashkankichu. Payka yaykushkaynimanta pacha chakinita muchapashka. Kanka nima acitita umaynipi taliwashkankichu. Payka yapa mishkihlla perfumita talipashka. Chayrayku rimani, tukuy uchankunata llakichishpayni yapa yuyawan. Kanka yuyarinki, uchillastu uchakunamanta llakichi tukushkaykita, chayrayku mana yapa yuyawankichu. Jesuska rimarka, uchaykikunamanta llakichirishkami kanki, shunkuykimanta pacha kiriwashkanki, kushilla wasikiman riy. Runakunaka paykunapura tapunakurkakuna, Pitaya kay runaka uchankunamanta llakichinanpaka? Jesuska achka llaktakunapi purirka Yayanpa alli shiminta yachachishpa. Yaya Diospa alli kamachinanka kay allpapi ña kallarishkanmanta, runankunaka paywan rirkakuna shuk warmikunapas. Chaypi karka Magdalamanta María, Juana, Susana, shuk warmikunapas. Tukuy paykunata Jesuska unkushka kahushkankunamanta, supay yaykushkankunamantapas alliyachirka. Paykuna ima tiyapushkankunawan Jesusta runankunatapas yanaparkakuna. Herodeska wawkinpa warminwan kawsarka. Juanka sinchi shimikunawan kunarka, chayrayku payta carcelpi churarka. Juanpa runankunaka kwintarkakuna Jesuspa rurahushkankunata. Llakta kuchupi paktahushpankuna wañushkata apahukkunata rikurkakuna. Shuk mashintupa shuklla wawan karka. Jesuska rikushpan llakichirka. Jesuska rimarka: Musu, atariy. Chay musuka kawsarishkataña mamanta kurka. Juanka runankunata Jesusma kacharka tapunankunapa: Kanchu chapahushkanchi Yaya Diospa kachanan kanki? Manapika shuktachu chapashunchi? Jesuska achka unkushka kahushkankunamanta parisinankunamantapas ampirka. Supay yaykushka runakunatapas wiskukunapa ñawinkunata alliyachirka. Juanpa kachashkankunaka Jesusta tapurkakuna: Kanchu chapahushkanchi Yaya Diospa kachanan kanki? Manapika shuktachu chapashunchi? Juanpa runankunata rimarka: Kwintakrichi tukuy rikushkaykichita, uyashkaykichitapas. Wiskukuna rikunahun, mana purinata atipakunapas purinahun, kushillami kanka maykanmi katiwan. Achka llaktakunamanta runakuna Jesusma tantarimurkakuna, paykunata yachachihushpan rimarka. Shuk runa llukshirka tarpunanpa wichashpa, shuk muyukunaka ñanpipi urmarkakuna, runakunaka purishpankuna pulbuchirkakuna, pishkukunapas mikurkakuna. Shuk muyukunaka samantasapapi urmarkakuna, chakishka kashkanrayku wañurkakuna. Shuk muyukunaka kasha chawpipi urmarkakuna, kashawa pakta wiñahushpan wañuchirka. Shuk muyukunaka suma allpapi urmarkakuna, shuk muyumantalla 100 muyustukuna mirarka. Runankunaka tapurkakuna: Yachachishkaykika ima ninayantaya? Jesuska aynirka: Kankunallata yachachini imashnami Yaya Diospa alli kamachinanka kay allpapi. Shukkunata yachachini mana yapa acertaypa yachachinakunawa. Uyashpankunapas mana acertankakunachu, rikushpankunapas mana yachankakunachu. Chay yachachishkaynika kasnami ninayan. Muyuka ninayanmi Yaya Diospa shimin. Ñanpipi urmashkaka ninayanmi runakuna Yaya Diospa shiminta uyanahun, supay shamushpan kunkachin, manaña kasunahunchu kishpishka kanankunapa. Samantasapapi urmashkaka ninayan runakunaka Yaya Diospa shiminta kushilla uyanahun, ima kamanakunapas paykunata anchuchin, manaña kasunankunapa. Kashasapapi urmashkaka ninayan runakuna Yaya Diospa shiminta munashpankunapas mana sakinahunchu ñawpa kawsashkankunata, chasna Yaya Diospa shiminta kunkarinahun. Muyukuna alli allpapi urmashkaka ninayan runakuna Yaya Diospa shiminta shunkunkunapi wakaychanahun, mana sampayashpa kasushpankuna, allikunata yuyarishpa rurashpa kawsanahun. Nima pi lamparinta apichishpan kawitu ukuma tiyachinchu. Ashwan awapimi tiyachinchi yaykuhukunata punchayachinanpa. Puntiru mana acertashkankunata chay washa yachankakunami. Mamayki wawkikikuna kanta kayahunkuna. Yaya Diospa shiminta kasukkunami mamaynishina wawkinishina kanahun. Shuk puncha Jesuska runankunawa shuk butipi uraykushpankuna rimarka: Akuychi chimpashunchi kay kuchata. Chimpahushpankuna Jesuska puñurka. Chaypi atun wayra shamurka sinchi ulaswa. Butinkunapi yakuka undarishpan ña tikrahurkakuna. Mancharishpankuna Jesusta likchachirkakuna: Yachachik, ñami tikrahunchi. Wañushunchimi, kishpichi ñukanchita. Manachu mancharinki ña tikrahushkanchita? Chaypi Jesuska rimarka: Kasillayay wayra, kasillayay ulas. Chay rimashkanllawa pasarirkakuna. Jesuska runankunata rimarka: Imaraykuta mancharinkichi? Manarachu sinchikunkichi ñukapi? Chasna uyashpankuna runankunaka yapa mancharishpankuna tapunakurkakuna: Pishi kay runaka? Wayrata ulastapas kamachin. Rirkakuna kucha chimpama. Paktashpankuna Jesús butimanta allpama sikahushpan tinkunakurka chay llaktamanta shuk supayashka runawa. Chay runaka nirka: Ay, tukuymanta atun yachayuk Yaya Diospa wawan Jesús, imaraykuta ñukama shamushkanki? Kanta tapuni, amara kastigawayrachu. Chaypi Jesuska tapurka: Ima shutita kanki? Shutinika kanmi warankakuna. Chay supaykunaka Jesusta tapurkakuna: Ama ñukanchita kachankichu chay manchaypa uchkuma, ashwan kuchikunapi kawsananchipa kachay. Allimi yaykuychi nishpa rimarka Jesuska. Supaykunaka runamanta llukshishpankuna kuchikunapi yaykurkakuna. Kuchikunaka llampu wañurkakuna. Chasna pasashkata rikushpankuna chay kuchita kuyrakkunaka mancharirkakuna. Gerasa allpapi kawsak runakuna mancharishpankuna rimak shamurkakuna: Anchuri ñukanchimanta. Rihushpankuna chay ampirishka runaka Jesusta rimarka: Ñukapas kanwa rinayani. Jesuska aynirka: Llaktaykima kuti, rimak rinaykipa imashnami Yaya Dioska ampishka. Shuk punchakuna washa, Jesuska runankunata aparka shuk llakta Betsaida shutiyuma samanankunapa. Tukuy llaktakunamanta runakuna kucha mayanta rishpankuna puntiru paktarkakuna maypimi samanapa rihurkakuna. Atun yachaywan unkushkakunata Jesús ampishkanta rikurkakuna. Chayta yachashpankuna achka runakuna Jesusta katirkakuna. Katihushkankunata rikushpan kushilla Jesuska yachachirka. Chishahushpan chay 12 runankunaka payta kayllayashpankuna rimarkakuna: Kacha kay runakunata kuchullapi kahuk llaktakunama, puñunankunata mikunankunata maskak rinankunapa. Chaypi karkakuna 5000 parti runakuna, mana yupashpa warmikunata, wawakunatapas. Jesuska aynirka: Kankuna karaychi. Paykunaka aynirkakuna: Pichka panstu, ishkay challwastulla tiyan. Chaypiña Jesuska apishpan chay pichka panta, ishkay challwatapas siluma rikushpan Yayan Diosta agradecirka. Agradecishkan washa chay mikunata paki paki rurashpan runankunata kurka, runakunata karanankunapa. Tukuy saksakta mikurkakuna, chay washa puchurishkanta 12 tasata tantarkakuna. Shuk puncha Jesuska mañarka, runankunapas paywan kahurkakuna, chay washa paykunata tapurka. Pimi kani ninahuntaya? Paykunaka aynirkakuna: Bawtisak Juanchari, shukkunaka ninahunmi Elías wañuchari, shukkunaka maykan Yaya Diospa yachayninwan yachachikchari. Payka tapurka: Kankunaka, pi kanaynitata yuyarinkichi? Pedroka aynirka: Kanmi kanki Yaya Diospa kachashkan kishpichik. Nima pita chayta rimankichichu. Sinchi wañuytami parisisha. Wañuchiwashpankunapas kimsa punchamantami kawsarisha. Shuk puncha Jesuska rimarka: Shamuy, katiway. Yachachik, ñukapas kanwan rinayani, aylluynikunata rimak rishara kanwan rinaynipa. Shuk runa mana washanman rikushpa rimachu. Katiwahukka shunkunmantapacha katiwanan tiyan. Ñawpa rurashkanshina ruranayashpanka manami Yaya Diospa alli kamachinanpi kawsankachu. Maykanmi wañuyta manchashpa sakiwan, mana atipanchu ñukawan wiñaypa kawsanata. Maykanmi pinkan ñukata katiwahushkanta, chay runataka ñukapas rimasha mana ñukapa kananta. Shuk kankunamanta kaypi kahukkuna manara wañushpaykichira Yaya Dios kamachihushkanta rikunkichimi. Chay washa Jesuska Pedrota, Santiagota, Juantapas pusharka shuk urku awama mañanankunapa Yaya Diosta. Jesuspa runankunaka puñuhurkakuna. Mañahushkanllapi uyanka intishina punchayachirka, churarinanka sintihukshina chuyahlla rikurirka. Chaypiña ishkay runakuna rikurik shamurkakuna Jesuswan kwintanankunapa, karkakuna Elías, Moisespas. Pedro, paywan kahukkunapas, yapa puñuywan kashpankunapas llikcharishka kiparirkakuna. Chaypi Jesusta suma chuyahllata rikurkakuna. Chaypi Pedroka Jesusta rimarka, nima yachashpan imatami rimanka. Yachachik, alitami kaypi kahunchi, ruranchima kimsa wasistukunata, shukta kanrayku, shukta Moisesrayku, shukta Eliasrayku. Chasna rimahushkanllapi puyuka llanduyachishpan llandupiña kiparirkakuna. Chay puyu ukumanta Yaya Diospa rimahushkanta uyarkakuna. Kaymi kan wawaynika, payta akllashkani. Kay urkupi rikushkaykichita ama nima pita kwintankichirachu. Ñuka Yaya Diospa kachashkan runa kawsarinaynikama wañushkaynimanta. Urkumanta uraykumuhushpankuna runakunaka tinkuk shamurkakuna. Chaypi shuk karika Jesusta kaparirka: Yachachik, kanta tapuni, llakichinaykipa wawaynita, payka shuklla wawaynimi. Runaykikunata tapushkani supayta llukshichinankunapa wawaynimanta. Jesuska rimarka: Mana alli yuyayu runakuna, kankunaka manami sinchikunkichichu ñukapi. Apamuy wawaykita. Jesuska kayllayahushpan supayka allpama urmachishpan yapa chukchuchirka chay wawata. Jesuska rimarka: Millaypa supay, kay wawamanta llukshi, alita uyananpa, nima ima uras kuti yaykuychu. Chay ratulla chay wawaka ampirishka kiparirka. Tukuy chaypi kahukkunaka yapa kushikurkakuna, Yaya Diospa atun yachayninta rikushpankuna. Shuk kuti Jesuska mañarka. Tukuchishpan shuk katikninkunaka rimarka: Yaya Jesús, ñukanchitapas Juan shina mañanata yachachiy. Jesuska nirka: Mañaychi kasna: Yayayni Dios, kanllami kanki Yayanchika. Yanapay tukuy runakuna alli kanaykita yuyanankunapa. Yaya Dios, ñukanchita llakichi mana allita rurashkanchikunamanta. Runa masinchikunata llakichi mana allita rurashkankunamanta. Ama saquichu supayka ñukanchita uchapi urmachinanpa. Jesuska rimarka: Munashkaykichita tapuychi Yaya Diosta, payka kunkami. Yaya Diosta maskashpaykichika, payta tarinkichimi. Maykanmi tapun, paytaka kunkami. Maykanmi maskan, tarinkami. Maykanmi punkupi kayan, payraykuka paskankami. Shuk wawa yayanta challwata tapushpanka, mana kumachu machakuyata. Lulunta tapushpanka, mana kumachu uputintita. Kankuna mana allita rurashpa kawsak kashpaykichipas, wawaykichita allikunallata kunkichi. Ashwan Yayanchi Dios alli shunkuyuta tapushpaykichika, kankunata paypa Espirituntami kunka. Jesuska runankunata rimarka: Ama yanka muspariychichu, imatashi mikushu, imatashi churarishu nishpa. Kawsananchimi mikunamanta ashwan vali kan. Rikuychi pishkukunata, nima tarpunahunchu mikunankunapa, nima tampunkuna tiyanchu wakaychanankunapa, nima tarpushpankunapas Yaya Diosmi paykunata kun. Pishkukunamanta pasatami kankunata yuyan, tukuy munashkaykichita kun. Kawsaykichita yapa yuyarishpaykichipas nima shuk urata atipankichichu mirachinata. Imaraykutaya musparinkichi shuk imakunarayku? Rikuychi chay suma sisakunata imashnami wiñanahun. Paykuna mana tarawanahunchu, nima puchkanahunchu churarinankunarayku. Kiwakunaka chakirinalla kashpanpas, Yaya Dioska suma sisayukunata ruran. Chayta rikushpa, payka ashwan allita kankunata kuyran. Sinchikunaykichika shuk uchilla mostaza muyushina, uchillastullapas kamaka, kay kaspita rimankichima: Anchuriy, kuchapi wiñakriy, chay ratolla kasuma. Jesuska rimarka runankunata: Imashna kastigushi kanka chay uchata rurachik runaraykuka. Maykanmi runa masinta uchata rurachin, paytaka Yaya Diosmi sinchita kastiganka. Imashnataya Yaya Diospa kamachinanka. Mostaza muyushina uchilla kashpanpas atun kaspi tukun, ramankunapi pishkukunaka wasinkunata ruranahun. Fariseokunaka Yaya Diospa killkashkanta yachachikkunapas mana munarkakunachu. Imaraykutaya upyanki, mikunki impuestota cobrakkunawan, uchasapakunawanpas? Jesuska aynirka: Allikunaka mana munanahunchu ambikta, ashwan unkushkakunami munanahun shuk ambikta. Ñukaka shamushkanimi uchayukkunata yanapanaynipa. Shuk rimarka: Ashwan Yaya Diospa alli kamachinanmanta yachachiy. Jesuska aynirka: Ama manchaychichu. Yaya Diosmi paypa alli kamachinanpi munan kawsanaykichipa. Kullkikichi mana tiyashpanka, rantichik riychi, nima imayu runakunata yanapanaykichipa. Chasna rurashpaykichimi silupi sumakkunata mirachinkichi. Kullkikichillata yuyarishpa kawsankichi. Jesuska rikurka shuk warmi unkushkata. 18 watata supay yaykushkanrayku washanka kumu karka. Pani, ñami unkushka kahushkaykimanta ampirishkanki. Llankashkanllawan chay warmipa washanka kuska tukurka, Yaya Diostaña kushichirka. Chayta rikushpan tantarina wasipi kamachikka piñarirka, Jesuska samana punchapi ambishkanrayku. Chaypi kahukkunata rimarka: Manachu sukta puncha tarawanapa kan? Chay punchakunapi shamuychi kankunata ambinanpa. Ama shamuychichu samana punchapika. Jesuska rimarka: Mana alli yuyayyukkuna, burruykichi, wakraykichi watarishkata, manachu paskankichima upyachinaykichipa? Kay warmika Abrahampa miraymantami, supay unkuchishpan 18 wata watarishkashina karka. Manachu alli kama samana punchapi payta kishpichinaynipa? Chaymanta shuk apu kullkiyuk Jesusta tapurka: Alli yachachik, imashna rurashpaynitaya wiñaypa kawsayta tarinima? Jesuska aynirka: Imaraykuta rimawanki alli kanaynita? Yaya Diosllami alli kan. Ña yachanki Yaya Diospa kamachishkankunata: Ama wañuchiychu, ama shuwaychu, nima pimanta llullashpa rimaychu. Tukuy Yaya Diospa kamachishkankunata wawamantapacha kasushpa kawsashkani. Jesuska aynirka: Shuk imastullami kasunaykipa pishin. Rantichikri tukuy imaykikunata. Chay kullkita nima imayukkunata kuy, chay washa katiway. Chayta uyashpan chay runaka sinchita llakirirka. Jesuska rimarka: May tukuy sinchita kullkiyukkunaraykuka, Yaya Diospa kamachishkankuna tukunankunapa. Chaypi rimarkakuna: Pita atipama kishpichi tukunata? Jesuska aynirka: Nima pi, Yaya Diosllami atipan kishpichinata. Paykunaka tapurkakuna: Ima urasta Yaya Diospa kamachinanka kallarinka? Jesuska aynirka: Yaya Diospa alli kamachinan paktarihushkanka manami rikuypachu, mana atipanchichu rimanata kaypimi, chaypimi, paypa kamachinanka chawpikichipi ña kallarishka. Chaymanta runankunallata rimarka: Shuk punchami paktarinka, maypimi yapa rikunayankichi shuk punchallapas ñuka Yaya Diospa kachashkan runa kamachik kanaynita. Chay punchakuna manara paktarihushpanra parisinayni tiyan, kunan kawsahuk runakuna chikniwashpankuna. Chay punchapi romano apu shuk runata wañuchichipayan clavashpa shuk cruzpi. Jesuska rimarka pimi payta apichinka wañuchinankunapa. Chayta runankunaka mana acertarkakunachu. Shuk puncha Moisespa killkashkanta yachachikka Jesusta tapurka llullachinayashpa: Yachachik, imata rurashpaynita wiñaypa kawsaynima? Jesuska aynirka: Imatata killkachishkanpi riman? Chay runaka aynirka: Tukuy shunkuykimanta-pacha Yayayki Diosta sumakta yuyashpa, sumakta munashpa kawsanayki tiyan, chaymantapas runa masikita yuyay kan kikitashina. Jesuska rimarka: Alitami ayniwashkanki, chayta rurashpaykika wiñaypa kawsanki. Chay yachachikka runa masinta mana yuyakchu karka. Chaypi tapurka: Pitaya runa masinika? Jesuska rimarka: Tiyarka shuk runa Jerusalén llaktamanta Jericó llaktama rihurka. Chaypi shuwakkunaka sumakta makashpankuna sakirkakuna. Shuk sacerdote shamuhurka chay ñanpillatata, rikushpan chay makashka runa wañuhukta karullata pasarka. Chaymanta Yaya Diospa wasinpi sacerdoteta yanapak chay ñanpillatata pasarka. Samariamanta runa shamurka chay ñanpillatata, chay lismayashka runata rikushpan yapa llakichirka. Jesuska tapurka: Kunanka yuyari, chay kimsa runakunamanta maykanta yuyak runa karka? Chaypi aynirka: Chay llakichishpan yanapak runami. Jesuska rimarka: Kanpas runa masikikunata yanapashpa kawsay. Jesuska yachachihushpan llullu wawakunatapas payma aparkakuna, llankashpan paykunarayku Yayan Diosta mañananpa. Chayta rikushpankuna Jesuspa runankunaka piñarishpa arkarkakuna. Chaypi Jesuska wawastukunata kayarka, ukllarishpan Yayan Diosta paykunarayku mañarka. Ama arkaychichu wawakunata ñukama apamunankunapa. Huahuacuna shina ñucapi sinchikuq runacunallami Yaya Diospa kamachishkan tukushpa kawsankakuna. Maykanmi huahuacuna shina ñucata yuyawashpa mana kasuwan, chayka manami Yaya Diospa kamachishkan tukunkachu. Jesuska Jericó llaktata kayllayajushpan shuk wisku runata ñanpi mayanpi tiyajukta rikurka. Payka kullkita tapupayan runakunata. Payka tapurka: Imaraykuta chay tukuy pasajunkichi? Nazaretmanta Jesusmi kayta pasajun. Wiskuka sinchita kaparishpa rimarka: Jesús! Jesuska shayarishpan kamachirka: Chay wiskuta ñukaman apamuychi. Chay runata rimarkakuna: Sinchikuy, atariy, Jesusmi kanta kayajun. Davidpa miraymanta kishpichik, llakichiway. Imatata munanki kanrayku ruranaynipa? Yaya Jesús, ñawinita ambipay rikunaynipa. Jesuska payta llakichirka. Jesuska nirka: Ñukapi sinchikushpaykimi ambirishkanki. Bartimeoka rimarka: Atipani rikunata. Alita atipani rikunata, atunyachishka Yaya Dioska kachun. Chayta rikushpankuna tukuy runakunapas Yaya Diosta atunyachishpa kushichirkakuna. Jesuska Jerusalenman rijushpan yachachirka atun llaktakunapi uchilla llaktakunapipas maytami pasarka. Pedroka rimarka: Sakishkanchimi tukuy imanchikunata kanta katinanchipa. Jesuska runankunata rimarka: Alita uyawaychi, shuk runa Yaya Diospa kamachishkan tukushkan wasinta, warminta, wawkinkunata, yayankunata, wawankunata sakishpanka, kay allpapi kawhushpanra Yaya Diosmi ashwanta kunka. Jericopi yaykushpan Jesuska llakta chawpita rijurka. Zaqueo shutiyuk, payka impuestota cobrakunapa apun karka. Chay runaka yapa munarka Jesusta rikunata, chayrayku kaspipi sikarka. Jesuska chayta pasajushpan awama rikujushpan Zaqueota rimarka: Zaqueo, utkalla uraykuy, kunan puncha wasikipi kiparisha. Wasinipi, nishpa rimarka Zaqueoka. Utkalla uraykumurka, kushikushpa wasinpi yaykuchirka Jesusta. Tukuy washanchashpa paykunapura rimarkakuna: Imashnata Jesuska uchata ruraysikipa wasinpi yaykun? Zaqueoka Jesusta rimarka: Yachachik, tukuy imaynikunamanta chawpita nima imayukkunata kusha, shuwashkaynitaka chusku kuti kutichisha. Kunan shuti kay wasipi kawsakkuna kishpichirishka kankichi. Ñukaka shamushkani uchayukkunata kishpichinaynipa, nina mana wañukma rina kashkankunamanta. Jesuska runankunata rimarka payta wañuchinankunata. Ñami yachankichi Jerusalén llaktama rijushkanchita. Chaypimi paktarinka maykantami ñawpa killkarkakuna ñuka Yaya Diospa kachanan runamanta. Paykuna asichiwankakuna, pukllachiwankakuna, parisichiwankakuna, tyukawankakuna, sinchita asutiwankakuna, chasna wañuchiwankakuna. Kimsa punchamantami kawsarisha. Jesusta chay achka katihuk runakunaka yapa kushikushpankuna kaparishpa Yaya Diosta agradesirkakuna. Yaya Dios kay Jesús hatun yachaykita rikuchishpan tukuy alli rurashkanta rikushkanchik. Rimay kanta katik runakunata chunllayanankunapa. Jesuska rimarka, kaykuna chunllayashpankunaka rumikunami kaparinkakuna. Jesuska Jerusalén kuchupi paktashpan llaktata rikushpan wakarka. Imashna allishi kama karka, ñuka Yaya Dios allichashka kushilla kawsayta kuk kanaynita mana munarkankichichu. Tukuy kankunata winsishpa wañuchinkakuna, tukuy wasikichikunatapas waklichishpa urmachinkakuna. Nima shuk rumi kiparinkachu awapura rurarishka. Jesuska Yaya Diospa wasinpi yaykurka, chay puntañiru atun pampapi. Chaypi achka rantichihuk runakuna, rantihuk runakunapas kullkita cambiakkunapas kahurkakuna. Chayta rikushpan Jesuska piñarishpan llamputa llukshichirka. Llukshichihushpan paykunata rimarka, Yaya Diospa killkachishkanpi riman, kankunaka shuwakkunapa kushilla tantarinata rurashkankichi. Chay sacerdotekunapa apunkuna, Moisespa killkashkanta yachachikkunapas allita acertarkakuna. Chayrayku yapa piñarishpankuna Jesusta chay ratulla apinarkakuna wañuchichinankunapa. Mana apirkakunachu runakunata manchashkankunarayku. Sacerdotekunapa apunkuna tantarishpankuna paykunapura cuentarkakuna. Kankunaka nima imata yachankichichu. Yuyariychi, ashwan alli kama shuk runalla wañunanpa tukuy runa ranti. Sacerdotekunapa atun apu kashpan Yaya Dios yuyachirka Jesús Israel runakuna ranti wañunanmanta rimananpa. Achka runakuna payta uyashpankuna, sacerdotekunapa apunkuna, Moisespa killkashkanta yachachikkunapas, chay llaktapa apunkunapas maskarkakuna imashna rurashpami payta wañuchinkakuna. Jesuska Yaya Diospa wasinpi runakuna, kullkinkunata Yaya Diosta kushpa cajapi churahukkunata rikurka, chaypi shuk mashintu ishkay kullkinstuta churarka. Chaypi rimarka, rikuychi, kay mashintu nima imayuka chay ishkay kullkinstuta churahushpan Yaya Diospa rikushkanpi tukuy chay achka kullkiyuk runakunamanta ashwantami kushka. Sacerdotekuna tapurkakuna, Pita kanta kamachishka rurashkaykikunata ruranaykipa? Jesuska aynirka, ñukapash shuk imata tapushkaykichi. Pitaya Juanta kamachirka bautizananpa? Chaypi paykuna pura tapunakurkakuna. Imatata ñukanchika aynishunchi? Rimashpanchika, Yaya Diosmi kacharka, payka rimanka, imaraykutaya mana kasushkankichichu? Tukuy runakuna ñukanchita piñarinkakuna, rumiwa tuksishpa wañuchinkakuna. Jesusta aynirkakuna, mana yachanchichu, pimi Juanta kacharka. Ñukapas kankunata mana rimashkaykichichu, pimi kachawashka tukuy kaykunata ruranaynipa. Jesuska shuk yachachinawa yachachirka. Tiyarka uva wiñarishkata tarbuk runa, tarbushkan washa, shuk karu allpama rirka. Ña pallana punchaka paktarishpan, chay amunka shuk runanta kacharka chakranpi tarawakkunata rimak rinanpa, paytaka makashpa kacharkakuna. Chaymanta chay patronka shuk runantaña kacharka, chasnallatata makashpankuna kacharkakuna shinallata. Chaymanta chakra amuka yuyarirka, imashnashi ruraynima, kachashara shuk munashkayni wawaynita, paytaka manchashpa kasunkakuna. Payta rikushpankuna, chay tarawak runakunaka paykunapura cuentarkakuna, akuychi wañuchishunchi, kay chakraka ñukanchipaña kiparinanpa. Chakramanta llukshichishpankuna wañuchirkakuna. Imanachimashi chay chakra amuka chay wañuchik runakunata chakranman rishpan chay tarawakunata? Ima ninayantaya Yaya Diospa ñawpa killkachishkanka, shuk runa wasinta rumimanta rurashpan, tarawak runakuna mana munashpankuna mayanpi mana allichu nishpa churarkakuna. Chay llullachik runakunaka Jesusta rimarkakuna, Yachachik, yachanchi tukuy uras yachachinaykika shutipa kananta, mana manchashpa allita yachachinki, ñukanchita rimay, allichu manachu atun aputa impuestuta pagananchipa. Jesuska rimarka, rikuchiwaychi shuk kullkita. Payka yacharka apichinayashpa rimashkankunata. Kullkita rikuchishpankuna tapurka, pipa almandata rikunkichi, pipa shutinta kan? Romano atun apupami. Atun apupa kashkata kuychi amunda. Maykanmi Yaya Diospa kuychi payta. Atun yachaywa rimashpan mancharishpankuna chunlla uyarkakuna. Pascua puncha paktarishpan mana punkichirishka panta mikupayanahun. Chaypi Jesuska Pedrota Juantapas kacharka. Ruragrichi Pascua punchapi mikunanchipa. Maypita munanki rurananchipa? Jerusalén llaktapi tinkunkichi shuk mankapi yakuta apahukta. Wasi amuka rikuchinkami suma allicharishka cuartuta ishkaynin patapi. Jesuspa rimashkantashina tarikrirkakuna. Mikuna uras paktarishpan shuk mesapi muyukta siririrkakuna. May tukuyta kankunawan kay Pascua punchapi mikunayashkani manara wañunayni paktarishpan. Kay Pascua mikunata manami mikushanñachu kankunawan kay mushu mundu kallarinankama. Jesuska pusillu vinota apishpan agradecirka Yayan Diosta. Apishpaykichi shukta kushpaykichi upyaychi. Kankunawan manañami kuti tantarishpa kay vinota upyashañachu. Chay huasha panda apishpan, Yayan Diosta agradecishpan, paqui paqui rurashpa curca. Runangunata cushcan huasha rimarca. Kay panga aychaynishinami kan, karan mikujushpaykichi yuyarichi wañushkaynita, kankunata kishpichinaynipa. Kay vinuka yawarnishinami kan, wañushpayni yawarnita talichisha, kankunata kishpichinaynipa. Chay runa apichiwaka chawpinchipimi kahun. Ay chay runa apichiwaka imashna kastigushi payrayku kanka. Runankunaka mancharishpankuna tapunakurkakuna. Kallanapi ñukawan mikuhukmi apichiwanka. Chaymanta rimarka, maykanmi kankunamanta atun kanayan, payka wawashina kasuk tukuchun. Maykanmi kankunamanta kamachik kanayan, tukuypi yanapak kachun. Kay allpapi kamachik runakuna mikunankunapa tiyarinahun, runankuna paykunata karanankunapa. Ñukaka kankunarayku mana chasnachu kani, ashwan shuk runa apunta mikunata karakshinami kani. Kankunami ñukawan tukuy uras kamay tukushkaynikunapi kashkankichi. Kay tuta, tukuy kankuna kuntraynikunata manchashpaykichi sakiwankichi. Wañushkaynimanta kawsarishpayni, ñukara ñawpasha. Pedroka rimarka, nima ima uras sakishkaykichu. Jesuska rimarka, Simón, alita uyaway, supaykunapa apumi kankunata yapa kamanata munashpan, Yaya Dioska ari nishka. Ñukaka Yaya Diosta mañashkanimi kanta yanapananpa, mana sakiwanaykipa. Simonka aynirka, carcelpi tapashpankunaka kanwan rinayani, wañuchishpankunaka kanwan wañusha. Jesuska aynirka, Pedro, rimashkayki, kunan tutami manara atallpa kantahushpan, kanka kimsa kuti llullashpa rimanki, mana riksiwanaykita. Jesuska rimarka, kachashpayni nima aparkankichichu bolsata, kullkita, zapatuta, shuk imaka pishirkachu kankunarayku? Nima aynirkakunachu. Chaypiña rimarka, maykanpachari tiyan bolsan, kullkin, apachun, mana tiyashpanka sablinka, rantichun. Kankunata rimani, killkarishkaka paktarinka, shuk millaypa ruraktashina wañuchinkakuna. Paykunaka rimarkakuna, Yaya Jesús, kaypimi tiyan ishkay sablinchikuna. Jesuska aynirka, chaylla kachun. Sacerdotekunaka maskarkakuna, imashna rurashpashi apinchima Jesusta wañuchinanchipa. Supayka Judas Iscariotepa shunkunpi yaykurka, Judaska Jesuspa 12 runankunamantami karka. Jesuska wasimanta llukshishpan, Olivos shutiyuk urkuma rirka, imashnami wiñay rurapayan. Runankunapas katirkakuna. Judaska chay chakrata riksirka. Jesuska chaypi runankunawan tantaripayan. Jesuska rimarka, chapawaychi, Yaya Diosta mañanaynikama, kankunapas mañaychi, kamay tukuhushpaykichi mana sakinaykichipa ñukapi sinchikunata. Chaypi Judas Iscarioteka ari nirka, imashna rurashpami Jesusta apichinka, 30 kullkiranti. Jesuska yacharka wañunanta, kunanka ñukanchita yapa yuyashkanta rikuchinan karka, ñukanchiranti wañushpan. Yayaynistu, munashpaykika kishpichiway, mana chasna sinchita parisinaynipa. Chasna tapushpaynipas, ama ñukapa munashkaynita ruraychu, ashwan kanpa munashkaykillata ruray. Silumanta shuk ángel rikurik shamurka sinchikuchinanpa. Jesuska yapa parisinanta yuyarishpan, sinchi manchayta musyarishpan, Yayan Diosta ashwan sinchita mañarka. Mañashkanwasha atarirka runankunama rinanpa, chaypi paykunata tarik rirka puñuhukunata. Chaypi rimarka: Imaraykuta puñuhunkichi? Atarishpaykichi Yaya Diosta mañaychi, supay kankunata mana uchata rurachinanpa. Mana yacharkakunachu imatami ayninkakuna. Ñami paktarishka ñuka Yaya Diospa kachashkan runa uchasapa runakunamanta api tukunaynipa. Atarichi, ñami shamuhun chay apichiwak runaka nishpa. Judaska runakunawa, sundalukunawapas kaspikunawa, ishkay wiluyu sablikunawa Jesusta apinankunapa shamurkakuna. Payka sacerdotekunata rimarka: Maykantami muchasha, chaymi Jesuska. Jesuska rimarka: Judas, Yaya Diospa kachashkan runata muchashpaykichu apichiwanki? Jesús wakahukunaka tapurkakuna: Wañunakushunchichu sabliwa? Pedroka Malcopa rinrinta pitirka. Jesuska Pedrota rimarka: Saki, chaykamalla. Chay runapa rinrinta llankashpa ambirka. Jesuska rimarka sacerdotekunapa apunkunata: Imaraykuta shamushkankichi sabliwa, kaspiwa, wañuchik runaraykushina? Karan puncha kankunawa kawsashkani, imaraykuta apinayawankichi? Kunan sakin supaykunapa apun winsihukshina rurananpa. Jesusta sapallanta sakishpanchi mitikurkanchi. Jesusta aparkakuna atun apupa wasinma. Pedroka karullapi katirka. Apishpankuna sacerdotekunapa atun apupa wasinma aparkakuna. Jesusta kuyrak runakunaka asichishpa waktarkakuna. Uyanpi tyukarkakuna, sakmarkakunapas. Pedropas ninata kunuhurka. Chaypi shuk warmika payta rikurka. Warmika rimarka: Kay runapas Jesuswa purikmi. Manami paytaka riksinichu, nirka Pedroka. Sundalukunaka payta asichishpalla katirkakuna. Unaystumanta shukña rimarka: Kanpas kankimi chay runapa runanllatata. Pedroka aynirka: Manami paykunamantachu kani. Shuk uramanta shukña rimarka: Kanpas shutipami kanki chay runapa runan. Pimantachari rimawanki, manami yachanichu. Jesuska tikrarishpan Pedrota rikurka. Pedroka yuyarirka Jesuspa rimashkanta. Kimsa kuti mana riksinichu nishkanpi atallpaka kantarka. Chayta yuyarishpan yapa llakirishpa sinchita wakarka. Judaska Jesusta wañuchinapa apahushkankunata rikushpan yuyarirka: Mana uchayuk runata hapichichishkani wañuchichinankunapa, kullki ranti atun uchatami rurashkani nirka. Paykunaka aynirkakuna: Chayka kanpa uchaykimi. Chasna rimashkankunata uyashpan Judaska wichurka chay kullkita, kunkanpi watarishpa saltashpan awamanta wañurka. Suntalukunaka waktarkakuna Jesusta, ñawinta watashpankuna nirkakuna: Yachay, pita kanta waktashka? Chay tantarishka apukunama Jesusta pusharkakuna. Ña punchayamuhushkapi tantaylla yuyarirkakuna tukuy apukuna Jesusta wañuchinankunapa. Rimay, kanchu kanki chapahushkanchik kishpichika? Rimashpaynika kishpichik kani nishpa mana kiriwankichichu, shuk imata tapushpaynika mana ayniwankichichu. Kunanmantapacha ñuka Yaya Diospa kachashkan runa paypa kuchunpi atun yachayniwa kawsasha. Shutipachu Yaya Diospa wawan kanki? Ari, ñukami kani rimashkaykishina. Kunan shuti, mana munanchichu ashwan shuk shimi millaypata rimananpa, ñami uyashkanchi ñukanchi kikin. Jesusta watashpankuna aparkakuna romano apu Pilatoma. Romano atun apu Pilatoma pusharkakuna. Pilatoka wasinmanta llukshishpan Jesusta puntanpi churarkakuna. Pilatoka tapurka: Imatata kay runaka rurashka? Kay runaka yachachin apunchita mana kasunanchipa. Ñukaka nima shuk millaypata tarinichu kay runapi. Paykunaka rimarkakuna impuestota romano aputa mana pagananchipa, payka kishpichik kananta riman. Shutipachu kanki Israel runapa atun apu? Ari, ñukami kani rimashkaykishina. Kunanka kay Judea allpapi yachachishpa kahun. Pilatoka chayta uyashpan rimarka: Kay runaka Galileamantachu kan? Chayta yachashpan Jesusta kacharka Herodesma pay alichananpa. Jesusta rikushpan Herodeska kushikurka. Paymanta uyashpan unaymantapacha payta rikunayarka. Payka achka kuti tapurka, Jesuska nima imata aynirkachu. Sacerdotekunapa apunkuna, Moisespa killkashkanta yachachikkunapas chaypi kashpankuna payta uchachishpalla karkakuna. Jesuska nima imata aynishpan Herodeska suldalunkunawan payta pukllachishpa asichirkakuna. Asichishpankuna atun apupa churarinantashina churachirkakuna. Chaymanta Pilatomallatata pusharkakuna. Sacerdotekunapa apunkunata tukuy runakunatapas Pilatoka tantachishpan yuyarishkanta rimarka. Kay runata apamushkaykichika nima shuk millaypata rurashkanta tarishkanichu wañuchichinaynipaka, asutichishpalla kacharichisha. Runakunaka kaparirkakuna: Barrabasta kachariy! Jesustaka wañuchichiy! Karan wata, Pascua punchakuna, romano apu Pilatoka kacharichipayarka shuk runata carcelpi kahukta. Ashwan kaparirkakuna: Cruzpi clavashpa wañuchichiy! Cruzpi clavashpa wañuchichiy! Pilatoka rimarka: Asutichishpalla kacharichisha. Chay runakunaka piñarishpa kaparirkakuna: Jesusta wañuchichiy! Barrabasta kachariy! Apunchikuna rimarkakuna: Ñukanchipa tiyan shuk kamachina, maykan runami riman: Yaya Diospa wawanmi kani, chayka wañunan tiyan. Kan kishpichishpaykika mana kankichu atun apuykita kasuk. Wañuchichiy! Wañuchichiy! Cruzpi clavachiy! Romano atun apuykichillami apunchika kan. Chasna kaparishpankuna Pilatoka ari, wañuchichishami nirka. Chasna rimashpankuna Pilatoka suldalunkunata kamachirka Jesusta cruzpi clavashpa wañuchinankunapa. Sundalukunaka Jesusta aparkakuna. Jesusta apahushpankuna ñanpipi apirkakuna shuk runa Simón shutiyuta, pay karka Cirene llaktamanta. Simonka Jesuspa krusninta washan apashpa rirka. Achka runakuna, warmikunapas Jesusta katirkakuna. Katijushpankuna llakiwa kaparishpa wakarkakuna. Jesuska rimarka: Jerusalenmanta warmikuna, ama ñukarayku wakaychichu, kankunarayku, wawaykichikunaraykupas wakaychi. Wañushkapa uman shutiyupi Jesusta cruzpi clavarkakuna. Chay wañuchik runakunatapas karan shukta shuk cruzpi, shukta kuskanman, shuktaka llukin partiman. Ña intika awastupi kahushpan. Yaya Diospa yachayninwan yachachikkuna achka wata washa rimashkankunaka paktarirka. Jesuska rimarka: Yayayni, llakichi mana yachanahunchu imatami rurahunkuna. Tukuy chaypi kahukkunaka asichishpa rimarkakuna: Kanmi rimashkanki, Yaya Diospa wasinta urmachishpayni kimsa punchapi rurasha nishpa. Shutipa Yaya Diospa akllashkan kashpanka, pay kikinta kishpichirichun. Sacerdotekunapa apunkunapas, Moisespa killkashkanta yachachikkunapas asichirkakuna. Shukkunata kishpichishka, pay kikinta kishpichirichun kishpichik kashpanka. Sundalukunaka Jesuspa churarinanta aparkakuna, ukuniru churarinantapas. Ama likinkichichu, suertinchita aku kamashunchi. Suertinkunata kamarkakuna, pishi apanka nishpa. Jesuspa uman awapi ratachirishka karka shuk killkarishka tablapi kasna nishpa: Kay runaka Israel runakunapa atun apumi. Sundalukunaka asichishpa agro vinuta upyachirkakuna. Israel runa masikikunapa atun apu kashpaykika, kan kikinta kishpichiriy. Jesuspa cruznin kuchupi maman, Magdalamanta María, Juanpas karkakuna. Chay shuwakunamanta shukka asichishpa Jesusta rimarka. Shutipa kishpichik kashpaykika, kishpichiriy, ñukanchitapas kishpichiy. Chay shukka rimarka. Manachu Yaya Diosta manchanki, ñukanchika kuskanpi kahunchi, kay runaka nima shuk millaypata rurashkachu. Jesustaña rimarka, kan atun apu tukushpayki, ñukatapas yuyariwanki. Jesuska rimarka, kunan punchami ñukawa pakta suma kushilla kawsanaynipi kanki. Chawpi punchamanta pacha kimsa urata intika amsayarka. Allpaka sinchita kuyurirka, atun rumikunapas partirirka, runakunaka atunta yuyarishpa kutirkakuna. Chay rakta arkak llachapaka awamanta pitikta likirirka. Jesuska kaparirka. Yayayni, kaykaya, makikipi kani. Jesuska wañurka. Kapitanka sundalunkunawan pakta tukuy mancharirkakuna. Kushichishpan Yaya Diosta rimarka, shutipami kay runaka Yaya Diospa wawan kashka. Chaypi tiyarka shuk apu José shutiyu, Arimatea llaktamanta. Alita rurak karka, yapa chaparka Yaya Diospa ali kamachinan kay allpapi paktarinanta. Jesusta wañuchinayashpankuna payka mana munarkachu. Joseka Pilatoma rishpan Jesuspa aychanta tapuk rirka. Cruzmanta uraykuchishpan yura llachapawa wankurka. Chaymanta mushu urku uchkuma tapananpa aparka. Chaypi nima shuk wañushkata churashkarachu karka. Galileamanta huarmicuna Joseta catircacuna maipimi Jesuspa aichanta churanga. Samana punchaca chay tuta ña callarinan carca. Wasinkunaman kutishpankuna samana puncha samarkakuna, Yaya Diospa kamachishkan shina. Chay uchku punkuta atun rumiwan taparka. Domingo kallarina puncha, chay warmikunaka mishkinlla asnak aceiteta apashpa rirkakuna. Chaypi tapunakurkakuna, pitaya ñukanchirayku anchuchinka chay atun rumitaka. Allita rikushpankuna chay atun rumika anchuchirishkata rikurkakuna. Chay uchkupi yaykushpankuna Jesuspa aychanta mana tarirkakunachu. Mana yacharkakunachu imatami yuyarinkakuna. Chaypi ishkay chuyaklla churarishka runakunata rikurkakuna. Chay runakunaka tapurkakuna, imaraykuta kawsakukta maskahunkichi wañushkakunapa pamparina uchkupi? Payka ñami kawsarishka. Ñachu kunkarishkankichi paypa rimashkanta? Pay nirka, ñuka Yaya Diospa wawanta cruzpi wañuchinkakuna, kimsaynin punchapi kawsarisha. Chay warmikunaka yuyarirkakuna rimashkanta. Kallpashpa kutishpankuna kwintakrirkakuna. Kutishpankuna kwintakrirkakuna tukuy rikushkankunata. Jesuska manami kaypichu, ñami kawsarishka. Ñachu kunkarishkankichi pay rimashkanta? Ñuka Yaya Diospa kachashkan runata cruzpi clavashpa wañuchiwankakuna. Pay rimarka, kimsa punchamantami kawsarinayni tiyan. Rimashkanshina payra ñawpashpa Galilea allpama rinka, chaypi rikunkichi. Apostolninkunaka mana kirirkakunachu. Pedroka atarishpan kallparirka Jesuspa pamparishkanman. Chaypi rikurka Jesusta pillushkankuna llachapallata. Chay punchallatata ishkay runankunata Jesuska rikurirka. Paykunaka yapa kushilla kutirkakuna rikushkankunata kwintanankunapa. Yaya Jesuska shutipami kawsarishka, Simón payta rikushka. Kunkaymanta Jesuska chawpinkunapi rikurirka. Yaya Dios kankunata yanapachun mana manchashpa kawsanaykichipa. Imaraykuta mancharinkichi? Imaraykuta mana kirinayankichichu ñuka kanaynita? Llankawashpaykichi makinita chakinitapas rikuychi, ñukallatatami kani. Almaka mana aychayuchu, nima tulluyuchu ñukashina. Kankunawan pakta kahushpaynira rimarkani, ñukamanta killkarishkaka tukuy paktarinan tiyan. Yaya Diospa kachashkan kishpichika wañunan tiyan, chaymanta kimsaynin punchapi kawsarinan tiyan. Pay munashkanshina tukuy allpapi runakunata rimanankuna tiyan mana alli rurashkankunata sakishpa Yaya Diostaña kasunankunapa. Ñucami Yaya Diospa Espiritunda cangunama cachasha, Yayayni rimashcan shina. 40 punchata runangunata ricurirca. Paicunata pusharca Betania llacta cuchuma. Paiga rimarca, Yaya Diospa Espiritun shamushpan, cangunata ashwan yachayta cunga, sinchi canayquichipa ñucamanta rimacuna, cay tucuy allpapi. Paicunata rimajushcanpi, ricushcancunallapi Yaya Diosca Jesusta cieloma aparca. Ñawpamantapacha Yaya Diospa shiminta yachachikuna killkarkakuna, kishpichikta kachananta huchasapacunata kishpichinanpa. Jesús rikuchin pay shutipa kishpichik kananta. Isaiaska killkarka, shuk shipas chichunkami, shuk kari wawata wawayanka. Yaya Dioska munarka Mariaka shipas kashpan chichunanpa, payka wawayarka Jesusta. Imashnami Yaya Diospa killkachishkanpi riman, payka atun yachayumi kanka, runakuna paymanta rimankakuna, tukuyta atipak Yaya Diospa wawanmi. Runakunaka Jesusta rimarkakuna, Yaya Dios kananta, atun yachaywan unkushkakunata ambirka, uchankunamantapas llakichirka, pay siluma pushay tukunanchita rimarka. Paymi ñukanchik ranti wañushpan uchanchikkunamanta picharka, chay washa Yaya Dios payta wañushkanmanta kawsachirka. Jesuska rimarka, ñuka kikin munay wañusha, chasnallatata ñuka kikin munay kawsarimusha. Jesuska yachachijurka tukuy Yaya Diospa killkachishkanpi paymanta kashkata, Moisespa killkashkankunawan, Yaya Diospa yachayninwan yachachikunapa killkashkankunamantapas. Kay cielo, kay allpapas chinkarinkakunami, tukuy rimashkayni shimikunamantaka nima shuk chinkarinkachu. Paykunaka mana sinchikurkakunachu, nima kasurkakunachu Yaya Diospa rimashkanta, chayrayku pinkaywan paymanta anchurirkakuna. Killkarishka kan, tukuy runakuna uchata rurashkanchik, chayranti wañunanchik tiyan. Uchata ruraka mana atipanchu Yaya Dioswan kanata, ashwan wiñaypa wañuyma rinan tiyan. Shuk ovejata Abrahamka wawan ranti wañuchirka. Chasna shinami Jesusta Abrahampa mirayninkuna ranti wañunanpa kacharka. Maykan runami alita rimashkaynita kasun, chayka kachawashkata kirin, chasna Yaya Diospa yuyashkan kankichi. Maykankunami Jesusta katinahun, paykunaraykuka mana tiyankachu kay atun parisinaka, Yaya Dioswan wiñayparayku kawsankakuna. Jesuska munan anchurishka kahukunata Yaya Dios uchankunamanta llakichinanpa. Jesuska rimarka kachananta Espiritunta tukuy uras paykunawan kawsananpa. Chasna shutipa kashkata yachaywan acertachinanpa Yaya Diospa munananta. Chay uchasapa warmika uchata ruranata sakishpan Jesusta kayllayarka. Payka llakichirka. Payka rimarka, llakichirishkami kanki tukuy uchaykikunamanta, kirishkaykirayku kishpishka kanki. Imashnami kay warmi uchayuka, maykanpas atipan llakichi tukunata Jesusta kirishkanrayku. Payta katinata munashpaka, Yaya Diosta kasna rimay. Yaya Dios kanmi kanki yapa alli. Agradecinimi yuyawashkaykirayku. Sinchi nanaytashina musyani, mana kasushkaynirayku, uchayuk kani puntaykipi. Hatunta agradecini, Yaya Dios Jesusta wañushkanmanta kawsachishkanrayku. Shunkuynimanta pacha kirishpayni, alli kanaynita rikunka. Katinayani rurashkaykikunata, munani amuyni kishpichiwak kanaykipa. Agradecini uchaynikunata llakichiwashkaykirayku. Agradecini riksichiwashkaykirayku kanwan wiñaypa kawsanata. Tapuyki, Espirituyki Santuka ñukapi kawsananpa, riksichiwananpa, yachaykiwan yuyanaynipa, tukuy shunkuynimanta pacha kushichishpa kawsanaynipa. Tukuy allpakunamanta runakuna kanta kushichinakuchun. Jesuspa shutinpi mañayki, chasna kachun. Ovejaynikunaka shiminita acertanajun, ñukapas paykunata riksinimi, chasna katiwanajun. Tukuy kirikkunaka tantaripayanajun, mañapayanajun, paypa shiminta yachakupayanajun. Paykunaka rurapayanajun imashnami Jesuska rurapayan. Cuindarkakuna Jesusmanta, pay acertachirka yanaparka Yaya Diospa Espiritunwan. Jesuska ñukanchita rimashpa sakirka. Kankunata rimani, ñukaka mana anchurishpachu kankunawan kasha. Yaya Dios churawashka tukuy kay allpapi, cilopipas kamachi kanaynipa.